Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni Aisyah nak share dua situasi dengan korang. Situasi yang pertama, ada 3 orang surgeon yang kena buat 5 prosedur pembedahan. Surgeon A, tak ada orang yang mati, tak ada patient yang mati. Surgeon B, ada 2 orang patient yang mati. Surgeon C, ada 3 orang patient yang mati. So, kita akan decide surgeon yang mana yang terbaik. Mestilah kita pilih surgeon A kan? Okey, situasi yang kedua, ada 1,000 orang investors. So dalam 1,000 orang investor ni kita kumpulkan. Dalam 1,000 orang tu katakanlah round yang pertama 500 orang invest, untung. Yang lain rugi, hantar balik rumah. Next round 500 orang invest, 250 orang untung, selebihnya hantar balik rumah, rugi. So next round proceed lah next round sampailah tinggal seorang je investor. So mestilah kita akan claim kan, semua orang akan pergi dekat yang tinggal yang finally seorang-seorang ni yang untung daripada awal tu akan pergi dekat dia dan cakap dialah investors yang paling berjaya ataupun yang paling hebat kan. Okay, so kita punya tendency ataupun kita punya kecenderungan untuk menilai, membuat satu keputusan yang okay, surgeon A yang terbaik sebab tak ada orang yang mati di tangan dia, dan that one last investor tu adalah investor yang terbaik sebab dia tak pernah gagal. This kind of decision ataupun cara pandang kita namakan sebagai outcome bias. Adanya kecenderungan untuk kita ni menilai sesuatu solely based on dia punya result tanpa kita melihat kepada proses dalam penghasilan result tu. Okay, Aisyah bagi contoh dalam situasi yang berbeza, ada 2 orang student A, student B. Dua-dua orang ni dapat katakanlah 99 dalam subjek calculus ataupun biochemistry katakan. So kita nak bagi tokoh akademik kan dekat diorang. Katakanlah student A meniru, dia bawa nota masuk dalam exam. Student B ni memang daripada awal kita tahu memang berusaha, selalu tolong kawan, selalu tolong lecturer, buat assignment on time dan sebagainya. Okey, kepada siapa kita akan bagi tokoh akademik ni? So kalau kita tak tahu apa telah dilakukan oleh dua-dua orang student ni, kita mungkin akan confuse kan. Dua-dua orang dapat markah yang tinggi dalam subjek-subjek diorang. Tapi bila kita tengok rupanya, student A meniru all this while. Student B yang memang sesungguhnya berusaha. So berbalik kepada situasi yang surgeon dan juga investor tu tadi kan. Dia tak semudah kita nak menilai sesuatu tu baik atau buruk, bagus ataupun tak, berjaya ataupun tak, solely based on keputusan akhir kan, result akhir kepada satu benda tu. Boleh jadi surgeon A is just lucky kan, ataupun dia melakukan teknik yang salah, jahitan tak kemas dan sebagainya, tapi somehow patient tu survive. Boleh jadi surgeon C tu lah yang paling betul sekali teknik dia, tapi somehow it turns out patient tu mati sampai ajal contohnya lah. Dan sama juga macam investors tu tadi, boleh jadi halfway through ada je investor yang menggunakan teknik yang betul ataupun prinsip yang betul compared to that final investor yang seorang-seorang tu orang tu mungkin sekadar beruntung ataupun lucky. So bila kita tengok situasi ni kan, dalam kehidupan ni things are not as straightforward as if you boleh buat benda ni, berjaya buat benda ni, then you are good. Kalau tak berjaya buat satu benda ni, then you are not good. Things are not always straightforward like that. Tapi itulah yang kita buat pada diri kita. Kita ada outcome bias dalam menilai diri kita sendiri. Contohlah kan, bila kita buat sesuatu assignment kan, kita buat bersungguh-sungguh, kita memang buka buku teks, kita tanya orang, kita explore new things dan sebagainya, tapi end up lecturer bagi markah rendah sangat. Ataupun lah macam bila bos kita bagi kita satu projek kan, kita kena work on new application, apps dan sebagainya, work on new skills. Tapi bila rupa-rupanya towards the end, klien tu tak terima pun apa yang kita cadangkan contohnya. Bila situasi-situasi ni berlaku, bila kita gagal pada akhirnya, pada end pointnya, kita ada tendensi untuk terus nilai diri kita sebagai orang yang tidak berjaya kan. Kita terus rasa down, kita terus rasa kita tak capable, kita terus rasa kita ni teruk, kita terus rasa kita ni mungkin tak layak pun untuk buat benda ni kan. Itulah outcome bias yang kita buat pada diri kita. Kita terus neglect all the process yang kita lalui, all the values yang kita berjaya dapat, all the skills yang kita berjaya belajar towards kita nak sampai kepada endpoint tu, walaupun endpoint tu mungkin gagal dan tidak berjaya. Benda ni sayanglah sebenarnya sebab somehow
bila kita keep on ada that outcome bias terhadap diri kita, dan kalaulah kita ni asyik gagal pada end point, kita ni akan jadi orang yang mengabaikan segala values yang kita belajar. Sebab tu dalam surah Al-Ankabut Allah kata, waladhi nancahadu fina lanahdiyanahum subulana. Maksud dia, dan orang yang berjihad untuk mencari keredaan kami akan tunjukkan kepada mereka jalan-jalan. Waladhi nancahadu, Allah kata sesiapa yang berjihad, sesiapa yang bermujahadah, sesiapa yang bersungguh-sungguh, kami akan tunjukkan kepadanya jalan-jalan kami. Allah tak kata kat sini, sesiapa yang tak pernah buat salah dalam kehidupan dia, kami akan tunjukkan dia jalan-jalan kami. Ataupun Allah tak kata juga sesiapa yang paling sikit sekali buat salah, dialah kami akan tunjukkan kepada jalan kebenaran. Dan sangat nicely close ayat ni bila Allah kata, wa innallaha lama'al musini, Allah berserta orang yang berbuat kebaikan. Allah tak kata Allah berserta orang-orang yang sempurna, kan? Tapi Allah kata Allah berserta orang-orang yang muhsin. So, poin dekat sini, Allah sangatlah menilai kepada usaha kita. Allah sangatlah tengok kepada macam mana kita melalui kehidupan kita, kan? Jatuh kali ke-7, bangun kali ke-8. Jatuh kali ke-9, bangun kali ke-10. Jatuh lagi bangun, sakit pun bangun lagi. Give up, rasa malas, bangun. Dan keep on melangkah menuju kepada keredaan Allah itu sendiri. Itu yang Allah nilai, itu yang Allah tengok. Kan setiap sakit kita, setiap usaha kita untuk kekal dengan prinsip kita, setiap usaha kita untuk mempertahankan keimanan kita, setiap usaha kita untuk melawan hawa nafsu kita, semua tu Allah tengok, kan? Regardless of berjaya ke tidak kita sampai kepada titik pembersihan diri itu sendiri, kan, daripada dosa.